ütleme see kirjukari, see on siis mul veel vana lüpsikarja põhi, kes aitavad siis seda puiskarjamaad nagu ja rannaniitu hooldada. Ega nad suht pelgavad praegu. Asume Läänemaal Aeska külas, Aeska rannaniidul. Minu loomad Aberdeen Angused hooldavad mitmendat aastat nüüd juba, et seda puhtaks süüa ja ükskord hakkaks pilliroog eest ära taganema ja näeks vett. Lindudele eriti on vajalik. Ja noh, eks ta mõlema poolne kasu nii minul loomadele toit kui rannahooldus. Hästi oluline ongi, et rannaniidu oleks karjatatud. Et muidu tulebki, pilliroog tuleb peale ja selle niidu looduskaitseline väärtus langeb kohe oluliselt. Et õnneks on meil jah selliseid inimesi nagu Eino, et kes toovad oma karjad siia peale, ehitavad aiad ümber, et loomad saavad siin süüa ja hooldada seda niitu. Rannakarjamaad on üks pärandkarjamaade nagu osa, et need on kujunenud pikka aja vältel, et vanasti oli kõik rannad olid karjatatud ja kõik üldse kogu vaba maa oli nagu karjatatud, et aga siis niisugused suuri karju ei olnud, et olid väiksed karjad, et igal inimesel oli nagu mõned lehmad, et kellega hooldati. Ja noh, rannakarjamad on sellepärast hästi olulised, et Euroopa kontekstis on neid hästi nagu vähe, et peam siin nagu maad, kus neid nagu leidub, ongi siin Läänemere ümber, et Taanis ja Lätis, Leedus ja Soomes, Rootsis on neid veel, et sellepärast on oluline neid Eestis neid kaitsta, et päris kriitiline osa nagu Euroopa rannaniitudest on nagu üldse asub Eestis. Üldselt rannaniidud on lagedad. Et just ongi sellepärast, et puidtaimed ei saa siin kasvada, kuna see merevesi ujutub ülepidevalt ja puidtaimed ei saa hakkama siin sellega. Rannaniitude säilimisuures on kõige suurem probleem on roostumine. Et kui hooldus peale ole, siis kõrgekasvulised taimed tulevad peale ja see liigirikkus hävineb. Et sellepärast on hästi oluline, et need rannaniitused karjatatakse. No muidugi on oluline, et oleks ka ikkagi see mitmekesisus, et oleks ka neid rannaniite, mida niidetakse, et erinevatele linnuliikidele ja taimeliikidele on need hooldamismeetodid on nagu erinevad, mis sobivad. No minul on siin rannakarjamaad 60 hektari ringis. Peale selle on veel nagu puiskarjama. Ja noh, loome on 160 ringis. Esialgul sai Aberdeen Angust nagu pullinäol sisse toodud. Sai ristatud, aga nüüd on juba puhas Aberdeen Anguse kari. Mõned lüpsikarjapõhja lehmad on veel hulgas, mida ei ole tahtnud veel ära hävitada, et hooldajaid on vaja. Muidu jääb karjast väheks. Puhtast tõukarjast nagu. Pool looduslikel kooslustel on keelatud loomadel lisasööda andmine. Et see tähendabki, et kui nad on karjamaal, siis nad toituvad ainult sellest karjamarohust. Et loomalikult on lubatud anda neile need mineraalaineid ja lakukive, aga nagu jõusööta ja lisaheina neile anda ei tohi. See ongi peamiselt sellepärast, et säilitada seda rannaniidu või üldse poollooduslike kooluste unikaalset taimestikku, et kui me toome kultuurheinama pealt siia niidetud heine, siis nad hakkavad loomade välja heidetes ja nagu karvkatte küljes hakkavad need seemned levima ja see nii-öelda unikaalne liigiline koosseis hakkab muutuma. 6 kuud nad toidavad ennast ise. Teist kuus pean siis mina toitma need söödavaruma ja noh, kevadel juba nad on maikuus siin rannakarjamaadel ja puiskarjamaadel. Ja hiljem sügisel siis tulevad põldude peale mul nagu ädalt ära sööma. Nii niidetud teravilja maa pealt kui
põllu heinamaa pealt? Nad söövad ära selle suurema taimestiku, et lindude jaoks on hästi oluline, et kui nad kevadel tulevad, et see niit oleks madal murune, et nad saaksid siit toitu otsida, erinevaid putukaid ja nagu värsket rohtu, mis hakkab kohe kevadel kasvama. Et kui see on ala on nagu roostunud, siis lindudel ei ole siit midagi süüa, et nad ei, nagu pika kuivand roosisse ei lähe ja nad vajavad seda lagedat madalmurusust osa just linnustiku seisukohast, et need see haeska rannaniit on niiduridi võtmealas ja on ka väike laukane võtmealas. Et niiduridi ja väike laukani on väga halvas seisus ja need on ühed vähesed niidud veel, kus neid leidub. Taimestiku poolest on kõik rannaniitudel on hästi, hästi palju erinevaid taimekooslusi. Et siin niidul kasvavadki taimed, mis saavadki ainult nagu pinnasel kasvada, mis on sageli üleõhutatavad. Et siin niidu peal on näiteks randõisluhta ja randristikut ja tuderluga ja sellised liigid. Aeska küla on ikka, ütleme, väga hästi hooldatud need rannaniidud. Mujal on võib-olla veel probleeme, ei jagu neid loomi ja loomakasvatajaid võib-olla on vähe. Rannaniitude olukord on nagu Matsalu ümber, siin on üsna hea, et meil on juba enamik neid lahe ümbruse rannaniite hakkab, mis on nagu hooldusel, hakkavad juba päris heasse nagu seisukorda saama. Et küll on ka neid kehvemad rannaniite, mis vajavad veel tugevat tööd, et nagu siingi tegelikult, et siin see ülemal merest nagu kaugem osa on nagu väga ilus, aga mere ääres on veel roogu, mis natuke nagu takistab lindudel siia peditsema tulemist.